Keling. Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku sagi bisi peluang aku tetap datai becerita merindang kita ngambi ke bisi ditunga bisi didinga lebih agi maya kita ka ninuk kediri uhh nya meh tuju aku ke ka enda datai becerita laban aku mega siku ari orang ke rindu becerita peninga. Nyadi pulai ngagai cherita. Penatai aku ke ngalih hari tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita Kasau ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 cherita tu leka ka aku naka. Bala sida kasau iya ke ngiga menua baru udah ngenataika diri ba menua ke dabas sida dulu suba. Kitai enda ngenang sida ke nyau tekenyit meda langkau sida ke angus utai ke digaga sida suba laban nya udah kelalu lama nya kebuah kitai enda ibuh enda ibuh ngenang nya. Nyadi sida iya kenu ko cherita. Maya ke datai ba menua baru nya amat nyamai ngidup kediri. Ngulih ke utai dempa, nanam betanam ke utai. Kengka utai ke dibai sida dujak ke dia endang nyadi magang-magang. Iya pisang nya amat enda ibuh ditanam tikau ke aja tumbuh bala sida empasa nya ba tanah amat tanah ke nadai kala de. Tujah utai kena manah. Nya kebuah sida bangat nyamai. Kenu ko maya nya. Sida iya enti bumai dia. Umai taun tu. Iya sida udah ngetau. Iya selalu enti kitai udah ngetau ambih jerami nya neh. Enda nadai tau dipi. Tang ba menua kenua sida baru tu. Udah sida ngetau kenu ko. Jerami nya tadi dipi sida iya meh. Tang tumbuh baru padi ari jerami nya tadi deh anak padi nya. Tumbuh baru baka ke endur sida iya baru deka tau meh nya. Pemanah tanah nya nyamai amat ngidup kediri. Tau nibuh nebas endur bumai tau nibuh nebang kayu agi. Agi menua tiga taun nya bisi nya dia. Kenu ko ari nya sida chukup gaga diau ba menua nya. Nyadi nyau leka kitai sida tu ke nyamai enda ngati kediri ngidup kediri ba menua nya laban kenu ko sida sida iya ngempu menua nya orang bukai nadai nemu menua nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang Bala sida rekan enggau Engkuning deh dua buah rumah iya ke dulu agi pindah kiya suba ngempu asal menua nya kenu ko. Nyadi orang tu sigi enda kala buya bekayau bunuh enggau orang bukai laban sida iya enggai kiruh. Enggai ke menua sida nya ditapat ke musuh. Nya kebuah sida tunggai kiruh. Tang enti orang bisi ngachau menua tauka ngalahka menua sida kiya sigi telaban sida iya pia deh ko. Nyadi sida tu bisi ingat ke lebuh maya sida iya ke nunu langkau ke digaga orang suba. Laban tu nyau udah lama. Sida iya ka nguji ngabas kiya baru. Angka orang nya suba ngabas endul kiya nyadi diatu dep pelaba ke angka sida nya bisi ka ngulang ka diau dia. Nyadi enti sida nya udah nyerekai. Nyelekai kia. Kitai tu nangi enggai sida nyu ngambi menua tu kitu sekitu nadai menua kitai. Pia deh ko Rekan enggau Engkuning bejaku enggau bala nembiak rayat seduai. Nyadi pendiau dua iko tu enda jauh ari pangan diri laban sida tu diau ba utai ke bekenya deh enda jauh tang gaga dua buah rumah dua tuai rumah. Rumah Rekan enggau Rumah Engkuning. Nyadi seduai baum ngemai rayat ngabas ngagai endur langkau ke tunu sida suba. Angka te bisi orang pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke ngabas ke iya enda mayuh debai. Nyadi rekan ngemai dua tiga iko anembiak iya engkuning pia ke ngemai dua tiga iko anembiak iya. Laban nya ukai ta nyengala ke bisi orang nya. Tang enti iya orang sigi dibunuh sida iya enti iya ulih bunuh. Nyadi sida iya lalu ngabas ke iya. Kenu ko cherita. Bisi enam iko sida tu begulai enggau tuai rumah. Nyadi bejalai meh sida iya belubah-lubah kenu ko iya menyau semak dia sida iya tak bisi ninga nyawa orang. Apu unggal pia deka rekan ninga deh enda bisi ninga utai munyi deh. Anang-anang tu nyau amat udah bisi orang ah diau dia nama tu orang begiga orang ke berumah tau ke orang nyeka diau ba menua nya. Pia deka rekan jaku enggau Kuning. Ih enda nemu unggal bisi meh aku ninga nya. Enti nya orang berumah kitu reti nya ka ngalah ke menua kitai, kitai enda tau ngalau iya. Tang enti nya orang ke ngasu buru begiga kitu. Angka ulih ajal kitai enda ngasuh sida ngachau menua kitai kitu agi. Tang enti orang nya tak pindah tak tubuh mayuh tak ngentak ke rumah. Sigi nadai bukai meh. Sigi duku tu lempai ngagai rekung. Pia deh ko rekan enggau engkuning. Nyadi kenu ko cherita rekan enggau engkuning tu endang sigi munsuh tu tadi. Orang ke nguan ulu sungai endang sigi munsuh sida tu. Sida tu pun enda nemu munsuh ke bisi dia. Nyadi tak subuk bala sida sebuat iya. Subuk belubah lubah. Enggai ga sida tu nyengala ke ragak kenu ko. Laban kebuah sida tu ke enggai ragak. Enda nemu pemayuh orang dia. Nyawa nyu bisi dinga munyi indu, munyi anak mit ke udah nya. Iya nyu semak dinga. Apu. Enti beketu unggal tu ukai siku dua. Dinga dek nyawa nya anak mit bisi, indu bisi, orang tuai bisi. Salah tu. Menua kitai tu udah mupuk ka kachau orang tu enti beketu. Sapa anak nya? Pia deh ko rekan bejaku enggau Engkuning. Nyadi kenu ko cherita sida laban kena senang ati agi nyubuh majak mansang ke mua. Nyadi mansang sida iya semak agi ngagai rumah kin. Betul amat ga orang ba rumah nya nadai entu pansut. Uhh angka deh chukup senang chukup nyamai. Nyadi udah sida ninga jako orang nya apu munyi tu endang sigi munyi jako munsuh ukai leka kitai pia deh ko rekan tadi bejako ngan kuning iya munsuh meh tu. Tang tu indi meda rumah sida nya umbas iya pemanyai nya. Pia deh ko. Rekan jaku enggau Kuning. Laban kati ku enda panjai, rumah dia orang ke ari rumah sida jumput suba begulai enggau orang ke rumah Ansam pindah kia magang dua buah rumah. Nyadi sida nya nyau betampung nyadi siti rumah aja. Kenu ko cherita. Sida iya betampung nyadi siti rumah diau dia. Kasau asuh sida nyadi tuai. Diatu ukai tuai rumah jumput ukai tuai rumah ansam iya. Nyau tuai rumah kasau ba sida nya. Udah sida sebuat tu nemu nya munsuh ukai nyawa ukai tebah munyi ngan sida iya. Dia meh sida sebuat tu tadi nikal. Enda berani sida iya laban tubuh baru ka enam iko aja. Enda berani nyerang tauka ngalahka rumah nya kia. Agi ga sida tu nadai peneleba enggau orang ngayau laban ke sigi. Nya meh ari suba diau ba ulu sungai baka nya nyamai amat. Nadai kiruh ka ngayau ke ulu kili. Diau dia chukup nyamai. Tang sekali tu menua sida iya nyau udah bisi datai orang. Ari nya mupuk sida tu irau ati. Enti sida tu sigi raja berani udah nya tiki sida sida tu benam rumah nya. Tang laban sida iya ngasai kediri te enda kala enggau orang bekayau. Enda enggau orang bebunuh. Nyadi sida enam iko lalu mulai kediri. Nyadi datai sida derumah kenu ko cherita, sida tu tadi lalu madah ngagai sida dua buah rumah nya. Nyadi enda manah berita ke dibai kami sebuat tu. Pia deh ko rekan tadi. Ba menua kitai tu. Nyu udah bisi orang bukai datai ngachau menua kitai kitu, mubuk menua kitu. Nyadi enti nitih utai ke dipeda nyu udah bisi endur bumai, nyu udah bisi betebang ke kayu menua tu. Nyadi enti sida nya majak kitu ila nemu punas jelu ikan babi menua kitai tu. Pia mega kampung kitai ditu laban orang nya. Da pelaba ke munyi jaku nya tak munyi jaku bansa Iban. Kitai nemu enti orang nya ukai nya ka ala enti bumai. Tak mih ari nanga sungai sampai seredak sungai tebang sida iya. Enda lama kampung kitai tu gundur ila punas. Pia deh ko. Nyadi kitai enda tau nak ngering diri. Pama sida nyudah datai kitu nyu bepadah sida nya ila. Enda iya baka kitai tu. Kitai tu bendar amat ka ngalau menua tu. Nyadi ka nyebut ngalah ke rumah sida nya panjai amat rumah nya. Pia deh ko. Rekan seduai engkuning bejaku enggau bala sida dia. Baka ni enda kitai enggau orang nya. Delak ke diau dia sigi ne tau. Pia deh ku runding seduai. Nyadi sida dia nya berunding laban empa pengelama sida tu diau dia mayuh diri sida tu. Sida tu pun dua buah rumah. Nyadi sida kasau tu baru baru pindah ke iya. Nyadi begumpul sida. Nyadi dipeda. Kitai tu mayuh diri nya. Enti kitai tu bela sati magang setuju ngalahka menu sida nya enda enda bisi meh sida rari ngerari kediri nangi sida enti udah serang kitai. Enti udah dalah kitai pia deka rekan tang anang kayang-kayang kitai nemu orang nya. Enti iya orang ke sigi bebatu ke tulung antu jelu. Sida nya ngai mekang-mekang enti udah ngelaban kitai endang sigi tembu ke magang. Nyadi kitai pia mega enti udah ngelaban sida iya anang ngalau ngai ke sida beranak teresak dudi hari pekira lusa nyau ngamih ke menua tu. Pia ga ko rekan nyadi sida nya bela peransang magang. Kenu ko cherita ka nguji laban Iban nya ke baru pindah datai ke menua kia. Enda enda patut nya enda ulih laban pia deh ko nya. Nyadi sida iya kenu ko enda nyendia kediri baka ke orang ke sigi teleba ngayau ka meh kenu ko nama utai ke bisi sida nya ke debai. Nyadi sida tu tadi lalu baum enggau rumah sida Engkuning setuju laban ke bela nadai peneleba. Setuju ku jaku sida lalu pegila angkat. Pia deh ko ka nyerang rumah sida kasau. Nyadi nama deh amat laban bela setuju mega bebaik mega sampal sida iya besaup nyamai bala mayuh pia deh ko. Nyadi orang ke indu enda meh sida ngemai tang orang ke laki iya ke udah tau enggau pantap udah teleba. Laban sida tu iya diau ba kampung sigi teleba tu sigi orang ke diau di kampung teleba. Iya ke pama iya lanjau lanjau udah tegal iya sebelah kampung. Ari nya debai magang kenu ko enggau kia. Nyo nama deh sida tu ke mansang ngagai endur sida iya ke tetemu ke rumah sida kasau tadi. Tang mansang meh sida nya kia kenu ko. Iya menyudah semak sida lalu ngelalai kediri. Nyadi belalai sida iya nganti hari ke malam. Tang enda mukai-mukai laban ke nadai peneleba ngayau meka nya, ku jaku nganti hari ke malam. Nyadi laban bala ke nembiak chukup mayuh. Dia meh bala orang ke ari rumah sida kasau tak mandi ke sungai kia. Nyadi sida nya tadi ke mandi ke sungai ukai tak mandi ke nya aja lalu bekebuk ke ikan gerama sebelah sungai nya amat mayuh. Nyu beterauh sida nya gaga. Nyadi amat beli ga bala sida ka ngayau nya meh laban bebai enggau bala ke baru lanjau-lanjau nya. Sida nya ninga orang nya nyu chapuh beterauh bekebuk ke ikan tadi. Dia meh bala ke lanjau-lanjau tu nguji ngiga ari ili nya agi ngebuk. Bulih sida mula enda meragak. Maya sida ke bulih enggai alah ari orang ke ba ari rumah sida kasau nya. Peda kita rengka. Nya manang mai utai kena menuku teka ngayau. Ulih pelalai ke nya. Orang ke tuai ngajar sida nadai mending rindu deh rindu. Nyadi sida ngebuak. Mula sekali bulih gerama bulih utai ke besai gerama lalu nyepit. Nya baru sida te nyerauh madah ke akai pia deh ko sepit gerama deh. Nyadi ninga te bisi orang kakai ari ili. Dia meh orang ke mandi enti malik peda bala sida ke ari ili enti deh nyau bebai ke sangkuh, bebai ke terabai, bebai ke ilang kenu ko bisi ke sida nyau utai baka nya. Nya baru sida ke mandi enti deh terlalu belanda pulai ke rumah. Enda nyangka menua nya bisi duan orang bukai tauka bisi orang udah dulu ari sida iya. Laban maya sida ke nadai meda utai nya, tang sekali tu sida udah meda. Nyadi ninga bala orang ke mandi tai tetap terauh madah ke bisi munsuh dedai. Dia meh sida iya lalu ngangau kasau. Dah ni munsuh ditu. Sapa munsuh ke bisi kitu? Pia deh ko kasau. Nadai nemu orang bisi menua tu. Anang bula baka nya kita. Kita ke nembiak kita ke indu ke mandi dia. Pia deh ko kasau. Amat amat enda kami bula. Pia deh ko nyadi meda baka nya. Dia mekasau tadi kenu ko cherita. Laban kasau tu sigi orang ke enda beterabai tak nurun. Nyadi bala iya ke bukai tadi tak baru pindah ke iya ukai nya bisi baik terabai laban terabai sida iya suba da tinggal ngai ribat ngan nya temu ngemai utai bukai ke tau tau dempa meh. Nyadi sida ke datai dia laban ngira nadai munsuh empai begaga ke terabai kenu ko. Nyadi sida tak nurun tubuh murus pia bebai ke duko enggau sangkuh aja. Nyadi tak entudi kasau. Nyadi kasau tak nurun kasau. Ngagai ai enta deh. Malik kasau kili peda amat bisi orang. Nyadi sida nyin tadi alu enda chamang-chamang laban meda sida kasau ke nurun ke enda mayuh tadi. Laban nya ke meda aja. Sida alu bela enda ngagai kasau kia. Nyadi datai sida aba kasau dia kenu ko cherita. Kasau tu enggai ke sida te bepantap enggau bala kasau ke di belakang nyin. Kasau lalu mupuk belaban enggau sida dia nya. Munsuh meh nya ti baka nya pia deh ko. Nyadi sida tu tadi lalu berebut ka ngelaban kasau. Kasau bendar nya ga enggai ke sida tang lebus ari kasau nyu betemu besatup enggau bala ke belakang. Nyadi bala ke da belakang tadi lalu enggau panjung-panjung ga madah ke munsuh. Nya baru orang ke ari rumah datai magang-magang. Kenu ko nya nurun magang sida ke ari rumah. Nyadi sida ke belaban enggau kasau dia kenu ko makin lama makin mayuh sida rebah laban kasau. Empai ulih ngelebus ari kasau nya sida iya. Agi mengkang ba kasau dia enda deh pemayuh sida iya. Enda tekelebus ke kasau siko aja. Nyadi nyu kepuas iya orang ke atas bela nurun magang. Kasau nyu ngai nyadi nyaga nya agi. Kasau nyaga sida iya enggai ke sida iya datai ba bala kasau ke belakang dia. Tang bala kasau nyu nganyak ke mua kin neh dini alah jaga. Nyu bela betabo meh sida pantap. Berani magang bala kasau te. Kenu ko nya. Nyadi amat enda jugau ke sida iya. Taja pa orang nya beterabai kenu ko sida tu enda entu jugau. Terabai entum ngagai terabai ga. Nadai nya lah tan ke sida pama entum orang enggau sangkuh enggau terabai. Pama udah lekat dia bela pegai ke nya meh. Nya dini nya lah deh. Bela pegai ke nya nyau baka ke bela ngempu terabai enta deh. Nyadi nyu tusah ida nyu jari sepiak megai duko sepiak megai sangkuh ke ngena terabai orang nya nibuh seterabai enda sigi bisi pemegai. Tang sida pedih kenu ko. Nyadi lama kelama amat enda entu tan ga bala munsuh laban bala sida kasau. Laban bala sida kasau bisi peneleba ngayau. Ari nya sida tu nyamai endar ngelaban orang ke nadai peneleba baka nya. Nyadi kenu ko cherita meda sida nyu ka ambih bala sida ke bukai nya tadi nyu rayang-rayang nyau enda ati amat ka ngelaban bala sida kasau dia. Nyadi meda baka nya kasau lu nyapa bala iya umas pia ko kasau tadi ngetu lu. Meda kasau mai ngetu sida ke bukai ari belakang ngetu magang. Kasau lalu nanya sida nya, Nama kita tu agi ka bebunuh? Enti kita agi ka bebunuh, bunuh terus sekali kitai. Sapa kita tu? Kemaya kita datai ditu? Pia deka kasau. Nyadi ketuai sida iya kenu ko cherita rekan enggau Engkuning lalu bejaku. Kami tu sigi lama udah ditu. Puluh taun kami udah ditu nadai kala kachau orang menua tu. Pia deka orang nya. Tu kita nyau datai kitu deka ngerebut menua kami. Nya kami ke ngayan meda. Ati kita enda kachau menua kami enda kami ka munuh kita kitu. Pia deka rekan enggau engku nya. Jadi kita tu datai ditu kemaya tu suba udah tunu kami langkau ditu. Agi kita datai kitu reti nya kami enda ngasuh orang datai kitu menua tu sigi menua kami tu. Pia ga ku sida nya. Nyadi kenu ku cherita sida enta deka ngetanka menua nya. Nyadi menua tu besai tu, pia deka kasau. Enti kitai ka bebaik ka manah enggau pangan diri, bela ngempu menua tu. Kili kin kita magang kulu kitu engkami. Badu kitai bebunuh. Anang berebut ke menua besai tu chukup tunu kitai nadai orang bukai da pelaba aku enggau kitai kitu agi. Anang kiruh kitai beketu, anang belaya kitai beketu. Ari kitai ke ngenyau ke nyawa. Kita meda ke udah betegaring nya. Nama bisi penguntung nya? Pia ku Kasau. Nyadi kenu ku cherita meda Kasau te nyebut munyi nya dia meh bala sida rekan sida Nguning tadi laban amat meda bala sida nya udah bala betegaring magang. Bala Kasau laban ke bisi peneleba bebunuh ngayau nadai nadai ulih sida iya. Kenu ku cherita dia meh rekan lalu bejaku. Enti baka tu kita anang ngambi tanah kami kili ke. Kili kin kami magang. Ikan kita pa anang ngumpul kili kin naka tu aja tau ambi kita. Kulu peneka kita makai iya empa mata tau empa mansau tau. Pia deh ko rekan tadi. Nya enti aum baka nya tadi. Anang tumbuh tak bebunuh tak bepantap. Enda bala kita nya mayuh mati. Kami tu enda meka ngalahka menua kita kin. Tang kita nyuka ngemai bepantap. Kitai utai ditu bela ngempu meh kitai. Buah enda baka ke nadai enda alah empa enti agi engka kitai tu aja. Pia deh ko Kasau bejaku enggau sida. Nyadi kenu ku cherita badu meh kitai bebunuh diatu tang ingat kita anang ngambi utai kami kili. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita. Sida kasau udah nya nyau betabi enggau bala orang nya badu bebunuh ne ka betabi udah mayuh betegaring mati dia tang nya ukai te betabi manah nya jari aja ke betabi ati dia bepedi nya meda pangan diri kati ku enda bala udah mayuh mati dia bala sida rekan sida engkuning tu nyadi nama deh sida kasau mulai kediri ngagai rumah sida tadi. Udah senang sida kasau nadai pedih nadai tusah ne tang orang nyin udah mayuh sida nyu bebaik ke bala sida ke mati begumpul ke mayuh meh udah laban kasau. Ukai tau betundi kasau nyu. Agi ga laban bala ke bukai tadi udah mayuh taja sida nya bisi terabai. Kenu ko cherita nyadi leka kitai dulu bala sida kasau ke mulai ke nembu ngagai Rumah sida laban rumah sida kasau enda jauh ari nya deh. Sida ke baru udah mandi nya pendai mandi nya tadi deh. Ari ili nya sida ke pantap. Diatu kitai ngenang bala sida rekan ke mulai kediri ngagai rumah sida iya. Nyadi nya bebaik ke bangkai bala ke udah mati. Nasib bala sida kasau tu enda mumpung pala. Empai deh pumpung pala nya. Lalu dibai sida pulai magang. Nyadi kenu ko maya nya rekan enggau engkuning diatu amat meh kitai tu alah laban sida iya. Ila sida ai nyepi iya bepatap beketu amat enda tan kitai laban sida iya. Tang ila pupuk kitai dini kitai ka meda sida datai menua kitu. Tu sigi menua kitai tu. Nya jaku aja nya. Pia deh ku rekan. Ila kitai bebalas ke tu. Ka dek meda bala udah mih mati laban sida tu enda dek bebalas. Pia deh ko rekan enggau Nguning. Nyadi kenu ku cherita rekan enggau Nguning ngemai bala iya endang sigi agi ka bedendam enggau bala sida kasau. Nyadi sida kasau nadai laban amat udah bejanji kasau tu enda ga bula ke jaku iya naka nya depesan kasau amat utai kili anang ngiga agi kita ka ngiga ikan mansai sigi kulu ke aja. Pia mega ka ngiga wi ka ngiga upa nama utai kulu aja anang kili. Pako tubo ka ngiga anang kili. Pia deh ko Kasau. Enti kita ngiga kili sema bisi utai nyadi ba kita nya salah kitai. Enda ulih antu dari ke nya laban udah janji. Kitai bela ninga sida tu dulu ari kitai datai menua tu. Tang maya kitai kitu suba kitai enda meda sida iya. Pia deh ko. Nyadi ingat ke jaku nya tadi enggai ke kitai nyu majak bemunsuh enggau orang. Pia deh ko Kasau. Kenu ko cherita Kasau tu tadi endang sigi enggai ngemai bebunuh agi laban menua nya udah nyamai enu diau enggai ke ngaga penyarut dia pia deh ko. Ari nya kenu ko cherita sida iya ne tadi sida kasau lalu berandau manah enggau pangan diri maya kelemai hari. Nyadi kasau nugong sida iya. Nyadi kita bela udah ninga jaku pesan sida nyen tadi. Nyadi taja bekenya kitai anang enda ngering, anang enda ngadang. Nyadi baka bala kita ke endang sigi beguna ke terabai berengkah begaga ke terabai. Kitai enda nemu angka nya jaku orang manah bekenya aja. Ni nemu ati orang bala udah mayuh mati sida tak ngenyit nyerang kitai kitu maya kitai ke tinduk. Mati kitai. Ari nya seligi nibung gaga mayuh baka kitai ba menua suba. Terabai mesti digaga kita, mesti bisi ngembuan terabai kita ke beguna ke terabai. Pia deka kasau. Nya, nyadi berengkah hari sehari nya. Sida nadai ngira utai bukai laban pemakai sigi udah mayuh bisi deh. Nadai tusah ngiga. Nyu bekira ngaga terabai seligi nibung laja utai ke digaga kenu ko. Ukai laja kena nyumpit jelu. Aja nya. Endang sigi enti munsuh ngelaban sida iya, endang sigi ngena nya. Nya kebuah nyu begaga utai ke kena ngering diri. Kenu ko cherita nya. Nyadi udah utai nya tembu magang kenu ko amat agi setengah taun nadai meh sida iya bekachau ke pangan diri. Nyadi anembiak kasau tu tadi endang sigi amat nitih ke jaku kasau mending sida iya. Laban enggai ngaga hal enggau orang nyin pia deh. Kitai penda nemu ni pemayuh sida nya din. Kenu ko ari nya sida enggai ngaga hal enggau orang nyin, sida amat enda bejalai kili. Tang bala sida rekan, bala sida engkuning kenu ko udah bejanji endang sigi enggai ngemai orang bukai kunsi ke menua nya. Sida iya endang enggau naka ulih bekeni chara ka muru orang nya. Tang diatu sida empai tulih ke chara muru orang nya, sida iya agi berunding laban enti bepantap baka ke udah sigi enda tan laban Iban pia deka nya. Laban Iban tu angka nya bisi tulung antu tulung jelu. Kati ku enda, amat tulung jelu kasau nya suba ke ngelaban sida dini ka telih depalu enggai pedih tulung turun. Nyadi kenu ko cherita sida iya agi berunding. Sida tu enda ngetat ke diri udah alah ke nya aja. Endang semampai ngiga jalai ka ngelaban bala orang ke datai baru ba menua sida nya. Tang taja sida nya ka berunding ngaga nama tu Bekeni ku chara kena ngelaban orang ke datai baru, jam kitai penyung runding kitai ga. Nyadi kati ku enggau laban jam tu nyau udah chukup ga pejalai iya, nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke 13 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru pegila, pegila pagi aaa pagi aku bisi pengawa pagi. Nyadi ngalih maka lemai aku datai lebuh pagi bisi nganyung tenda aku uhh ngalih maka lemai aku datai becerita ngagai kita. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang ngena cerita ke udah dikenatai aku ngagai kita. Nyadi selamat bejalaika pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya sampi aku ngagai semua bala ke bisi ba ruai tu. Terima kasih peninga.